Mateo, sura ya 20 kuira ncheshe 24 ni ya 20 kuira nrano 25 koreka kwa kuweka kawidi mwana shidwa mundu. Pele, pela yatite munda ayu Nowa. Nyinombe kushwa kuika kwa mwana shidwa mundu. Digongo nkana shishe shigumula bandu bala magashi diaga kungwaga ni balomba naga. Ni mpaka diri kudia jinjila Nowa mushombo. Banyawo ni badalaga mpaka shaishe shigumula ni shaule jore. Nyo yishoneka kuika kwa mwana shedwa mundu. Ashali mewidi chashiwa kumigunda bamushashi bamosha shaleka. Na shakongo ido chashiwa nkurewera kudiriago bamushashi bamosha shaleka. Kwa hiyo yonkora sijedigongo mwanya nganinde manya diri kudi chashi yikambuje benu. Nambo mpika ni shiriayi. Na gari ene nyumba kajimanya nda yishije shilo wiya kayishe bela akadipa ulonda. Ninganga najileka kuti nyumba jawo jitonjo koshegwe. Kwa hiyo nambo mwanya ikurashikwa kuba bakoreshe. Digongo mwana shijwa mundu shashika munda ayu ijanga nkwembeshe ya mwanya. Pela Isa bati teroni. Tuyimanye kuti judi jwa lunda jwa marengo jwa kulubishika kwa bwana bawo. Jwa kulubishika ni bwana gwe kuti alondireje nyumba. Kuti babeje ya kudi achikabolo ashinjawo munda ayu ja kuroregwa. Jwa kurangala judi kabolo jwa jukurimanigwa judi nkutenda yele kuja kwa bwana bawo. Ngunkulubiri kuti wele shiwa kulubidile kuti alondireje yibanje yore. Na mbonga nishiri. Kabolo kubajwanga londeka ni jujile kwa jika jawo. Abwana bangu akushelewa. Ni vele kutandaga kwa abuta achikabolo ashinjawo kudiaga ni kumwaga niwa kumwankologonobe. Abwana baujule kabolo jo shashika diri kudianga kwembeshi ya vele. Ni munda ayu janga najimanya. Vele shashaka ladi shirianobe ni shashaka yikaba mpebe niwa kuwabanga naba. Kwa kushwa kwa naidilo ni gomba na kwa meno. Roni ya Isa watite. Ushimwene wakumaunde ushiwa wakulandana ni wadidi kumideshi. Wakamushira marengo bashe kuku shaulombela. Wabajigele nyadiri yawo kutiaka rimangane ni wakulombela. Nrano wakwe wadiji wakulowela. Ni nrano wadiji wakalamuka. Wakulowela wajigele nyadiri yawo na mbonga na jigala mauta. Na mbwasha akalamushe wajigele mauta mabotolo bampebeli nyadiri yawo. Wakulombela washelewe kuika. Ni wore wadiji ni lugono ni wagonile. Pakatishilo kwa vika nishe kugumila. Wakulombela wabandishile. Ntioshe kutinkarimane nao. Pele wadi wore wakamushire marengo bashi kukusha ulombela. Wajimwishe ni wanongo menye nyadiri yao. Ashalo wele waterila shakalamushe. Ntuga ile banandi mauta genu. Digongo nyadiri yetu rikurima. Wanyao wajanjile. Ngwamba. Mpaka iwe kuti mwanga dige jinji gampaka agawana. Nkarume mauta gamwanya. Ni adi nkutioka wanyawo kutiaka rume mauta waishe wakulombela. Wadi wakamushiri marengo bashi kukusha ulombela wadi jiwakoreshe wajinjile niwele kutiatende shikukusha ulombela. Niditanga adi ya ugadikwe. Ndayu jine waishe nombe wadi wane. Ni watite. Alakwe. Atugudle ditanga uwe. Nambwele wajanjile. Iriene yakwe unenga ngumanyidila. Kwa hiyo, nkoresije digongo mwanya nga nidimanya diriku atandayi. Pele, Aisa wajendele shele. Ushimwene wakumaunde, ushiwe mpela mundu jujwara kaga kutenda ulendo. Wabila arilashi kabolo wao ni wakulubidile kwa ibanje yao. Wele wabele mbia madinga mawawelele ashila mundu. Wandanda wabele mirakunrano jamakobidi. Wabidi wabele mirakujibidi jamakobidi. Ni watatu wabele nrakumo wa makobidi. Pele ni wabigulaga. Wamarengo wabo shele mirakunrano watiorile mwashitema watendele malonda makobidigo. Ni wabatile roni mirakunrano. Kwa hiyo wabo shele mirakujibidi ni wabatile roni mirakujibidi. Namba wabo shele nrakumo watiorile warorile dirimbo ni warorile makobidi gabwana wao. Kubita kwa ndayu jinji, abwana wawele ashikabolowo, wawurile ni wawuririe ye watite rewerele makobidigala. Wabo shele mirakunrano, waishe na joroni mirakunrano. Ni watite, abwana, Mungu lubidile kwa mirakunrano. Nole unemba tileroni mirakunrano. Abwana wajanjile, yambone. Kabolo jwambone jwa kulubishika.
Mwe nkulubichishe mubanandi uneshina nkulubidile kwa nnobe. Nyishe nintende ubande mushirangalalo sha bwana benu. Baishe nombe bababoshele miraku jibidi. Ni batite. Abwana, mungulubidile kwa miraku jibidi. Nole unembatile roni miraku jibidi. Abwana wajanjile. Yambone. Kabolo jwambone jwakulubishika. Mwe nkulubichishe mubanandi uneshina nkulubidile kwa nnobe. Nyishe nintende ubande mushirangalalo sha bwana benu. Bakumadishiria baishe bababoshele nrakumu. Ni batite. Unina imanyi kuti alakwe adi balola. Bakugungulaga banga n'abanda ni kuwanganya banga n'abanda. Nidigongo nakwete woga na atyorile ni naririre makobidi genu pari. Nole abaidi yayikumbandika. Abwana bajanjile. Kabolo jwangalondeka ni jwangatendela atende. Mumwa imanyi kuti unengugungulaga banga nimbanda ni nguwanganyaga banga nimbanda. Pele mwe, bola nkakulubidile kwa bakurunga makobidi gangu. Kuti une banga awurile ngaboshele mwakatabila. Mwarumule nraku wao ni mwabe bakwete miraku 10 deshi ja makobidi. Kwa yoyo, bakwete roni shashibegwa ni shashikola yejinji. Nambanga nakola, mpaka yakwete shashatyoria. Ni mumponye bara muchibi kabolo jwangadi marengo mamusho ya mwanaidilo ni gomba na kwa meno.